Añára beca beci kúci, hondán hoilé, añára dec sára no, añára dec Arkan, añára Arkan zaibálla 24 gónta toiyar. Toi étolla Bangladece añárálla beca beci kucíc gorír, tará añáráre fiçó gorí raikké. Rakí bazi Doktor Muhammod Yunus óti añára refugee-lla special uggúa manúic diyé, zibar nam Kholilur Rahman. Toi tarár hañsé fúinni de Bormaye bóle 1,80,000-or talika gosái diyé, ziínor dase ehón reparation gorí upozukto óigiyoi. Aró bóle 70,000 maincóre dase pending ot raikké. Baade bóle foroborti yó 5,50,000-ore verify goríbo. Yián beca beci kúci, Bangladece ziyán goríbo, añárálla yián beca beci kúci, kiyólla kúci de, añáráttu uggúa endilla añára Ruáingar hamore gorí dibolla murubbi lon no fai de, aijja Ruáingare 1962 óti aijja foijjonto edún zulum gorí gorí eto kisímor gorí faijjé de. Aijja endilla uggúa murubbi tíya zodi hammán gorí de dóile beca beci kúci añára. Aró acá goríyum endilla murubbi zodi gorí dóile añáráttu zindigi ar endilla refugee life facing gorá no foribó de yián. Añáráttu eçé kessú faa foredde no, kessú diya foredde no. Añára Bormar asóli bacinda Arkanor. Tóile añárar age añára zendilla asóli bacinda, añára asóli bacinda hoódde yián añáráre clear gorón, yáto héen no ódde óile Ruáinga barbar, barbar eçé de aibó.